Ia wir, croeso I Gastell Hywel Ras Ryngwladol Yr Wyddfa 2024. Sgwn I faint o redwyr yma sy'n ystwytho yng nghwmpas I rwan wneud lwyddo I gyrraedd lefel arall eleni. Wel, gwni weld yn reit fuan, a dwi methu disgwyl. Ydy, mae'n dechrau prysuro go iawn yma'n Llanberis ebyn hyn, wrth I bron I 600 o redwyr fynd drwy'r broses o gofrestru ac yna ymlaen I wneud I paratoada ola cyn caniad yr hwter. Mae Ras Yr Wyddfa wrth gwrs yn ras eiconig, un sy'n uchel iawn I pharch ymysg redwyr mynydd elit Ewrop a gweddill y byd. Ond y fwy na hynna, fysa Ras Wyddfa ddim yn Ras Wyddfa, heb y gwirfoddolwyr a'r cannoedd o redwyr sydd yn neud y digwyddiad yma mor gynnes a chymunedol ei naws. Nerfus. Hynny'n nerfus. Ie. So ni'n mam a mab, so mae Dan wedi dod o Llundain I wneud o. Bob tro nerfus, oes, yn bach, oes, a'n edrych ymlaen fyd. It's not too hot, it's not too windy. We just hope to get to the top this year. Yes. Mae gefnogi mam a dad dydw I sy'n rhedeg Ras Wyddfa. Maen nhw wedi bod yn rhedeg ers blynyddoedd. Dwi byth am wneud, no chance. I always come back, glutton for punishment, always come back. Bit nervy, excited, try not to use all my energy on wasted excitement. Last time you guys filmed me, I think you got the back of my head. Watching the highlights and I thought, there's a bull patch there. Dwi'n sylweithio athyn ni fyny, tro gyntaf fi rhedeg yn bod I fyny cerad yn y ddau weithio. Ond, dwi'n give it a go. Mae'n ras heriol, mae'n ras exciting, a fydd hi'n diddorol I weld pa un o'n sy'n darfod cyntaf, ond fi fydd o. Gwellian, tro cyntaf I chdi redeg yr ras enni, sa reswm am enni? Oes, tro cyntaf I fi rhedeg flwyddyn yma, dwi wedi trio rhedeg llawer gwaith, ond dwi ddim wedi gallu, oherwydd nath gŵr fi farw 6 mis yn dol, a o'n i'n gofalu amdano fo am 2 flynedd cyn hynna. So mae heddiw meddwl lot I fi. Mae jyst bod ar y llinell cychwyn ma yn ddigon I fi heddiw, ond mae jyst yn fraint. A dwi'n mor lwcus cael fod yn aelod o'r clwb rhedeg yma, a mae Rhian a pob arall Eryri wedi cefnogi fi gymaint dros y 6 mis dwytha. A dwi'n jyst gobeithio fedra gyrraedd y copa a codi llwyth o bres ar gyfal Balcans UK. Os mae rhywun isio adio at y pot yna, lle maen nhw'n mynd? Gwynllian Glyn Dafydd, GoFundMe, Balcans UK, er cof am Bow, Gareth Owen Jones, boi gorau yn y byd. Rwan ta, efo'r holl baratoi wedi gorffan, mae'r trefn wedi wneud, mae'r holl ymarfer wedi orffan. Mae'n amser I ni fynd draw at yn tîm sylwebu ni heddiw, yr cyn redwraig rhyngwladol Sian Williams a'r hen ben Nick Parry. Diolch Hugh, croeso bawb. Mae'r byd yn ôl yn Llanberis, mae'r hedwyr gorau Ewrop yn barod am yr her. Ond cyn cychwyn cyfle I gofio am aelod o'r gymuned redeg, Jos Neilor o Cumbria, brenin y bryniau. Os da chi isio enfys, mae rai chi gael glaw. A mi fydd na drysor ar ddiwedd enfys un dyn ac un ferch heddiw. Ras Ryngwladol. Ras fyd enwog, ond mae ras leol. Ac bod Sian Williams wrth I bodd yn bod yn gwmni mi, mae gennau deimlad sians y well gyda chi bod allan fanna. O, yn sicr, ar ddwrnod Ras y Wyddfa yn enwedig, does da ddim ras tebyg iddi yn Brydain bron, yn sicr yn Gymru. A mae'n ddwrnod gwych bob tro. A maen nhw'n dal I ddod yn I cannoedd I redeg ac I wylio a Tom Crudgington o Ogledd yr Iwerddon yn dangos bwriad ar y patrwm rhyngwladol yn ffurfio y tu ôl. Ac amser can dod eich traed, Sian. Wel ie, a ddetholiad neis o liwio fanna does, Cymru, Werddon, Lloegr, yr Alban a'r Eidal I gyd yn dangos yn gryn y dechrau fanna. Ydy mae'n ras I unigolion, mae hefyd yn ras I dimau rhyngwladol a mae'n gystadlu brwd I bod I gyrraedd y tîmau. A beth sy'n o'i blaen nhw, mae Hugh yn gwybod yn iawn. Ar ôl gadael Caerddol, ymlaen ar hyd Res Victoria a'r ddringfa galed ar hyd Tarmac a Allt y Parc. O fan ymlaen, llwybrau mynydd sy'n gwynebu'r redwyr wrth iddyn nhw anelu am Hebron a'r ddringfa gymharol raddol I gaffi hanner ffordd. Ond fy'n am amser am banad achos o'i blaena nhw mae Allt Moses, dringfa galed a charegog. Yna, dringfa galetach byth a Allt Goch, a'r gic ola am y copa hefo'r coesa'n llosgi. 5 milltir I fyny, ond mae'r ffordd yn ôl I lawr I Llanberis yn gofyn am sgiliau rhedag mynydd cwbl wahanol.
Dyma lle mae'r bobl leol yn casglu. Ar res Victoria wrth i'r hedwyr adael y pentre. A mae'r gefnogaeth yn amlwg o'r llathenni cynnar. Ac o brin bod ni wedi disgwyl sôn am Matthew Crehan, fo sy'n arwain Clwb St Helens, enillydd marathon metric bai Colwyn. Ond bleiddied mawr, yr anifeiliad mawr, tu ôl i'r gŵr sy'n hefyd i ennill hanner marathon Lerpwl eleni. Chwarae teg iddo, mae wedi gweld i gyfla, mae'n mynd amdani. Mae'n edrach yn reit ar hyn o bryd, ond gawn ni weld pwy fydd y cyntaf o'r rhain i tu ôl efo i wneud symudiad. Zac Hanna o'r weriniaeth tu ôl iddo fo i'w chwyth o Tom Crudgington o Ogledd yr Iwerddon, ac yna 2 sais Grant Cunliffe ac ar y dde y ffefryn Joe Steward ac ysgwydd efo nhw yr Albanwr Jacob Atkin yn y clwstwr tin. Mae'n eitha difyr gwylio nhw fan'na, mae Joe yn drach yn relaxed ofnadwy a Grant yn cael sgwrs bach fan'na, maen nhw'n amlwg yn nabod i gilydd, wedi cystadlu'n erbyn i gilydd o blaen, felly yn gyfarwydd efo tactegau i gilydd o bosib. Ond mae yna gymaint o sylw wedi bod ar Joe Steward. Mae o'n gwneud enw iddo fo hun y flwyddyn yma. Ac yn y ras fe gafodd Hugh gyfle i gael sgwrs efo fo. Joe, croeso. This is your first time doing Yr Wyddfa. What are you looking forward to? What are you expecting? It's been a race that I wanted to do for a number of years, and I've heard horror stories about a week after and how the legs are feeling, but no, I'm excited to get stuck in. On to your results. They have been phenomenal in recent years. Thank you very much. Yeah, you're currently ranked 3rd in the world mountain running rankings, I believe. Yeah, that was last year on the World Cup circuit. I managed to snag a 3rd place somehow. So this year, going into it, it's been a different change of pace, I think, for racing. A bit more expectation and a bit more internal pressure, but I've enjoyed it, and I've kind of excited to see where the rest of the season goes, yeah. Sŵn megin, sŵn anadlu, sŵn ymdrech, ac yn y gwyrdd Malcolm Jones sydd i'r hedeg pob un ras y Wyddfa sydd wedi bod. Wrth i'r bleinied, adel, drwg iat mynydd, i'r mynydd, nawr mae ras y Wyddfa mewn gwirionedd yn dechrau i'r hedwyr technegol. Ac ar y blaen, Joe Steward efo Zac Hanna, Grant Cunliffe, Jacob Atkin. Be sy'n o'i blaen nhw? Be sy'n gan y glaw a'r niwl i'w ddatgelu? Ac un dyn, Sian yn sereni ac yn agor mwy a mwy o ofod. Ie, mae'n drach yn gry, mae'n bras gamyd ydy, mae o'n amlwg yn rhedwr i fyny all cryf iawn, mae hynny'n amlwg o'i berfformiad o yn pencampwriaeth Ewrop yn ddiweddar hefyd, mae o'n pencampwr Ewrop ar hyn o bryd. Felly, ni'n disgwyl hyn, ond gawn ni weld. Ie, a mae Zac Hanna'r Gwyddel a Jacob Atkin, yr Albanwr, yn gwneud i gorau i gadw llygad arno fo, a Lorenzo Cagnati wedyn yr Eidalwr yn y 4ydd safle. Dyma'r clwstwr sydd wedi sefydlu. A dyma'n golwg gynta ni ar VVM Bonzi, y ferch sy'n arwain ras y merched yn camu drwy giat mynydd. A mae yna ddiddordeb mawr a sôn wedi bod amdani hi, a falle yn gynnar bod hi'n dangos pam. Ie, da ni gweld Vivian yn tro cynta, hi di'r ffefryn illa o tîm yr Eidalwyr y flwyddyn yma. Di rioed i bod y ras Wyddfa o blaen, felly dim bach yn nhw'n quantity ni. A dyna chi Pannone o Loegr a Naomi Lang o'r Alban yn y gwyn a'r glas na fan y tu ôl y dyn yn y gwyrdd, nhw sy'n ail adrydydd ac yn bedwerydd yn ras y merched ar hyn o bryd. Philippa Williams o Loegr oedd yn ail yn y ras ma llynedd. Ie, dim yn edrych cweit mor gyfforddus ar lleill na chdi, mae'n ganol criw, felly fydd hynny'n help iddi hi hefyd. Nawr te, sôn oeddwn ni am y clwstwr o ddynion ac yn ara bach ond yn sicr mae'r gofod na rhwng Steward a'r gweddill yn mynd yn fwy. Mae'n bras gamyd ydy, mae'n edrych yn hollol hyderus. Mae ar ran o'r cwrs wwan sydd yn amlwg dipyn bach llai serth na be maen nhw wedi wneud o blaen, ond mae hyn yn chwarae fewn i ddwylo Joe yn amlwg ar hyn o bryd. Mae jyst yn edrych mor gryd ydy, mae'r breichian yn gweithio pen i lawr. Mae o'n, mae hyn yn edrych yn addawol iawn.
Ond y tri fama wan, gweithio fe gilydd, dyma'r fantais gynnyn nhw ella, dy maen nhw'n gallu helpu gilydd, un yn cymryd y blaen o tipyn bach a rhoi tipyn bach o seibiant i lleill, felly mae yna dactega yn sicr yn mynd i chwarae fewn i'r ras yma. A mae'n siŵr bod hi'n help yn y gwynt yma i gael cysgod y dyn o'ch blaen chi. Nawr te, sut i anadlu. A gwenu. A pigo'ch camau. A chefnogi mam. Ac ymhell o sŵn y dorf a'r plant yn gadael I farc, yn gadael I stamp am sgwyddau cry. Dwi'n meddwl bod cael cip, 2 munud yn ôl o'r criw sydd yn ôl efo. Maen nhw'n bellach nag oedden nhw o blaen hyd yn oed. Mae'n hollol gyfforddus. Eto mae'n rhan o'r cwrs sydd ddim cweit mor serth a dim bach o gysgod o'r gwynt ella, ond edrych yn dda iawn. Falle nad yw'r awyr yn las o ma'r crysau wrth I adgyn a Cagnati, ddal yn gwmni i'w gilydd a dal rywsut I feddwl sut da ni'n dal y sais o'n blaenau ni. Mae'r wahaniaeth yn ei arddull nhw does, yr ddau yna fo Cama Man Bian. Mae'r tyrfaoedd yn dal I ddod. A mae'r tyrfaoedd yn mwynhau casglu wrth giad mynydd. Fanna mae'r clychau, fanna mae'r itgyrn ac yn arwain ras y merched. VVM Bonzi diddordeb mawr yn ddi hi. A cyn y ras fe gafodd Hugh gyfle I sgwrsio efo hi. Vivian, the weather. This isn't your stereotypical Italian weather. You could have brought that with you, by the way. Diolch yn fawr iawn. But it's raining. How do you reckon this is going to affect your chances today? Yes, the weather is particular because in Italy it's difficult to find this weather, but it's particular but also beautiful. And I did European in Annecy and the weather was similar to this, so we can see. I try to do my best and yes, for me and for my team, yes. Nawr te, wedi symud yn bendant i'r ail safle mae Naomi Lang. A tu ôl iddi hi, Pannone nawr yn y trydydd safle ac yn y ras fe gafodd Hugh gyfle I sgwrsio efo Naomi. My chances are, I guess, like the other teams will be strong. So just, yeah, hoping to have a run that I'm like happy with. And yeah, I think it'll be tough on the way up. Like I've heard it's all quite runnable. So it'll be fast and then yeah, hopefully a good descent into the finish and yeah, legs will probably be crashed by the bottom, so we'll see. Digon amser nes cyrraedd y gwaelod Pannone yn y trydydd safle. A ras y merched fel ras y dynion yn ffurfio y go bendant. Excuse me guys, move out the way. Excuse me. A'n greu camera lawr I wyn. Yn rhoi cyfarwyddiadau pan mae lawr i'n deitha chi symud, coeliwch fi, da chi'n symud. Ie, swn i'n eisiau dod I gyfarfod efo Joe ar y llwybr yma chwaith. Mae'n edrych yn benderfynol iawn yn cyrraedd caffi hanner ffordd efo yna. Dal yn edrych yn gry. Mae'n carlamu mynd I fyny dydi. Mae o yn mynd yn gryfach ac yn gryfach I weld y Cagnati ag adgyn. Ie, eto, mae'r cyferbyniad na'n eitha amlwg yma. Mae'r ddau yma, yr un siap, yr un taldra, cama bach, mae'n gweithio'n effeithiol. Ond mae Joe I blino nhw'n bras gamin llythrenol I fyny'r mynydd. Dwi wastad yn teimlo bod hyn yn greulon. Pwy sy'n dyheu am gael neidio ar honna? Pan mae pobl ar y tren yn chwifio na chi, dyna pan mae'n mynd yn hwyl. Dal ar y blaen, VVM Bonzi. I diddordeb mawr ydi cwcio pwdinau. Sam golwg bod hi'n bita nhw, Sian? Wel, mae beth bynnag mae'n bita, mae'n gwneud lles iddi hi, mae'n edrych yn greu. Mae di ffeindio rhyw rhythm da yn fanna, dydi? Arwydd o be alle ddigwydd. Ac yn ail safle ras y merched. Naomi Lang. Naomi, efo criwredwr o'i cwmpas I, ella bod hynny'n yn help iddi hi, mae gen I hi rwy'n yn gwthio hynny rwy'n i'n anelu at. Sef be sydd ddim gan Joe Steward. Y gwynt i'w glywed, y gwaith yn galed a mae o ar I ben I hun. Ynddi, mae just coesau hirion na de, mae'r breichiau neu yn gweithio. Mae'r pengliniau, sylwch faint mae'n codi pengliniau. Mae dechneg o'n wych fel yn dweud amlwg, da ni'n gwybod bod o'n gallu rhedeg mynydd I fyny yn gry iawn. Mae ar Moses efo yma darn serth technegol cynta. Maen nhw wedi dod iddo fo rili.
Mae'r ddau yma dal yn cydweithio fo'i gilydd, dal yn trio cau'r bwlch. Mae'n gallu edrach ella bod nhw yn cau'r bwlch pan mae'r allt yn mynd yn fwy serth. Ond mae'n gwirionedd. Do'n i'm faint maen nhw yn ennill ar y tir na. A cydweithio ma nhw, bys nhw yn cydweithio? Wel, eidalwyr a galfanwyr. A mae yna 3 dyn yn glir, dyna sy'n yn gwbl amlwg. Mae'r criw yma dal yn heiddi gymaint o glod, achos mae'n sialens ac yn her i unrhyw un i gwblhau y ras yma. Ond mae John gwneud o edrych yn hawdd ar hyn o bryd. Ond dod i fyny at Pont Clogwyn y fanna, swn i'n dweud. Ac yn symud oddi ar y trac, ac yn dewis i lwybr I hun. Ac ai fi sy'n dychmygu Sian ydy'r tywydd I weld yn gwerthygu fan hyn. Fama ddarn o'r cwrs lle mae'n mynd yn eitha agorad, nedig mynd trwy'r twnnel fama, yn eitha aml da chi'n dod I wyneb y gwynt. Mae hynny'n gallu bod yn dipyn bach o sioc, ond dim yn broblem I Joe. Mae'r ddau yma, mae'n edrych bod y tywydd yn gweithygu efo bob munud bron, dydy. Mae'n edrych yn waeth rwan nag oedd hi. Pan oedd Joe yn mynd drwy'r darn yma, ond ia, mae'r llwybr efo yma, does na'n llwybr nag oes, mae'n llwybr mor boblogaidd rwan. Mae'r tir yn ehangu gymaint, mae'n gwneud o'n anoddach ella i'r rhedwyr bigo I ffordd, y ffordd mwyaf cyflym I fyny. A mae yna filoedd ar filoedd yn cerdded y llwybr yma yn fusol. Hwna fanna'n dangos dydy faint o brysur ydy'r llwybr na rwan, mae hwnna'n ddarn eitha cul. Ond neis gweld bod yna anogaeth i'r rhedwyr gyn y cerddwyr y fanna hefyd. Ac yn dal I arwain ras y merched. VVN Bonzi. Mae dal ar ei phen ei hun, dydy. Does o'n neb o'i blaen hi, felly sgyn I ddim ella targed rhywbeth yn... Naomi'n cael slip bach o fanna. Mae'n job dweud, wrth gwrs, ond... A Naomi'n cerdded dipyn bach o fanna hefyd, fel VVN I weld yn rhedag bob cam. Ond ella Naomi sy'n galla yn safio dipyn bach o'i hegni. A dyna chi, gyfle prin I edrych lawr y tu ôl I Joe Steward a gweld faint yn union o ofod mae o wedi I greu'r rhyngddo fo a'r dynion sy'n ail ac yn drydydd a gwrandwch ar y glaw ma. Mae Joe fama wan dod I ben all goch mewn ffordd, wedyn mae'r fwyaf o'r dring o serth y tu nôl iddo fo rwan. Mae o dal yn edrych yn gryd. Sbiwch, mae reis ar blaenau I draed y fanna wan. Mae dal yn pwmpio'r coesau yna. Pengliniau na dal yn mynd I fyny'n uchel. O cip bach tu nôl iddo fo fanna hefyd. Mae o dal yn cadw golwg ar y criw tu nôl iddo fo. A pa mae Cagnati ag Adcyn yno tu ôl I chi, da chi'n gwybod bod na fygythiad o hyd mor anhebygol mae hynny yn edrych ar hyn o bryd beth bynnag. Mae yna wahaniaeth clir yn lefel egni yn fanna does. Fiwch a Jacob, llawer o wmff yn y brych yna, mae o fatha bod o'n colli dipyn bach o'r cyflymder yna. VVN Bonzi, y ferch gynta, tuag at y bod, call. Mae mewn lle diarth a mae'n gofyn I ba ffordd pa lwybr a fel oedd Sian awgrymu falle nad os na lwybr. A mae'n y diwedd yn cael mynd y ffordd oedd hi'n dymuno mynd. Mae hynna'n ddifyr, fel ni'n dweud, hwn di'r tro cynta hi yn Ras y Wyddfa, felly ddim yn gyfarwydd efo'r cwrs. Tybad fydd hynny yn ffactor ar ryw boint, ddim yn cweit yn siŵr. Falle ar y ffordd I lawr y gallai hynny fod mor bwysig. Mae ddigon peryglus fel mae ond digon o amser I hynny ddod wrth I Naomi Lang. Gadarnhau lle fel yr ail ferch wrth iddi hi, agosau at Bont Clogwyn. Gwen bach gen I fanna wan, so mae hi'n amlwg yn teimlo'n eitha hyderus ac yn hapus hyd yn hyn. Edrych yn gryd ydi. Gan nogaeth, pobl yn ei adnabod I wrth gwrs I bod nhw. Mae'n eselogion yma sy'n dilyn yr hedwyr yma. Maen nhw'n gwybod I henwe nhw. A lle bu llwch. Mae'r llif. Dipyn o law. Mae'n mynd yn waith. Mae VVN rwan yn agosau at gopa all goch. Mae hi wan hefyd a mae'r rhan fwyaf o'r dringo tu nôl iddi hi rwan. Ond, fewn i'r niwl, ella, o un anhawster I un arall. A mae yn rhan greulon o'r ras. Da chi'n dod dan Bont Clogwyn, da chi di bod ar all Moses, a mae gennych chi all goch I ddod wedyn. Sbiwch ar yr egni fama ar nerth gen Naomi, mae'r breichian yn mynd. Mae hi eto'r flaenau thraed, ond mae hi'n edrych yn gryfach fel mae'r ras yn mynd yn ei flaen. Ac o'r niwl, o rywle, mae'r dyn sydd I arwain bron yr holl ffordd o'r camau cynta yn agosau
tuag at y copa. 5 milltir fyny, 5 milltir lawr, cofiwch. Anogaeth iddo fo, rhybuddion iddo fo. Ie, pa ffordd dwi fod i fynd. Maen nhw'n cyfarth cyfarwyddiadau arno fo. Dyn nhw ddim am iddo fo lithro. Joe Steward, y cyntaf i'r brig yn ras eleni. O ie, a mae o'r ddarn ofnadwy dechnegol o fanna dydy, a pobl o'i gwmpas o, a dim llawer o i weld achos o'r niwl. A gwybod bod yr Eidalwr Cagnati rywle yn agosau at y brig. Mae rhaid i fod o, mae'n gwybod hynny. A wir i chi, dyna fo. Yr Eidalwr, Lorenzo Cagnati. Yr ail, ddyn i gyrraedd y copa. A pob clod i'r trefnwyr. Mae gwirfoddolwyr bob un yn gwneud yn siŵr bod pawb yn ddiogel ac ar eu taith yn ôl i'r cyfeiriad cywir. Jacob Atkin, sydd wedi bod yn drydydd gyson ydy'r trydydd i gyrraedd y copa. A pawb yn erlyd un dyn. Dyma fo, Joe, dal ar y blaen. Camera fanna'n dangos faint o lyb ydy hi mewn gwirionedd. Asio fanna, dailad y tîm Cymru, cipt yn ôl efo eto. Di dal i'm yn hollol hyderus o'i safle, na chdi, mae dal yn cadw golwg o'r pwy sy'n dod yn ôl efo. A dyma hi, Vivienne, yn bwlch glas y fanna, mae hi di fod ar ben ei hun mwy na lai drwy'r ras i gyd, hyd yn oed yn bwlch glas lle mae yna amryw o redwyr a cerddwyr fel arfer yn ardal prysur ymnadwy o'r llwybr. Mae hi'n gorau gweithio'n galad ar pen ei hun. Ac yn pasio Cagnati. Dau o'r Eidal yn pasio i gilydd. Dal i weld pwy sy ar i waro. Sbiwch ar y modau yma de, fod yn dweud, mae'r bwlch glas yn brysur ymnadwy fel arfer, ond mae'n ddistawach heddiw o achos y tywydd. Mae rhaid helpu redwyr wrth gwrs. Cwn Jacob, medda Naomi Lang wrth Jacob Atkin. Da ni wedi gweld dau Eidalwr yn pasio i gilydd. Wedyn dau o'r Alban. A nôl â ni at y Sais sy'n sereni. Mae o just yn fflio lawr, dydyn ni'n hollol gyfforddus y fanna. A mae Lorenzo ar ei ôl o. Da ni'n gwybod bod yr Eidalwyr yn gallu mynd lawr yn gyflym, felly mae gen fo just dros 5 milltir, dan 5 milltir i drio dal o. Joe Steward, dan bont clogwyn. Mae o wedi cymryd 7 munud i gyrraedd fanna o'r copa. Jake Atkin yn y trydydd safle. A'r ferch gynta i'r copa. Ia, mae dal o'r blaen, mae dal yn mynd. Mae just, catraffa sefyll i fyny fanna yn y gwynt. Ddim yn siŵr o'r cwrs eto, dangos, am bod i heb bod yma o'r blaen. Mae'n anol ar y llwybr rwan. Diolch i'r trefnwyr. Mae'n cychwyn ar ei thaith i lawr. Mae'n edrych bach yn Beatrice ar y fanna, go'n i weld sut fydd hi. Naomi Lang, yr ail ferch tu ar copa. A mae hi yn edrych am gymorth, mae'n edrych am gyfarwyddyd. A mae Joe Steward yn edrych am fuddugoliaeth. Mae'n catraffath ffeindio lle, nod yn ôl ar y llwybr yn all Moses, a fanna mae'n gymaint o redwyr yn dal i ddod i fyny. Ond sbïwch y cama bach na, de. Cama bach, bian, mae hwnna'n rhan technegol, so felly mae o'n cymryd bach o ofal chwarae teg, redwyr yn symud allan o'i ffordd o fanna, trio helpu fo rhoi bob cyfle iddo fo, wneud y ras gofro mae o'n gallu o'r argol. A dangos pa mor slick ydy hi, de. Ac wedi cyrraedd y copa, yr ail ferch i wneud hynny, Naomi Lang, i thro hi i bigo'r camau man, a fel y disgrifiodd rhywun unwaith, fel sech chi'n cerdded ar gerig poeth, yr ail ddyn, Cagnati. A llwybr gwahanol iawn, mae o'n gymryd dipyn mwy syth lawr y canol, lawr y darn crigiog technegol na. Mae Jacob fatha bod o'n bach fwy hamddenol, felly bod o'n cadw dim bach at y diwedd. Ian Holmes yn cyrraedd unwaith eto y copa. Enillydd deir gwaith. Y tro cyntaf Holmes enillodd 2004, mae Yves Pannone, y drydydd ferch i gyrraedd y copa leni. Reit, tyn ôl efo doedd agos eto, os oes rwy'n da chi eisiau bod tyn ôl efo i arwain chi lawr ffordd ar Wyddfa. Holmes i fysa hwnnw, ond mae hwn yn gwneud job wych efo yma hefyd. Bellach lawr yn caffi hanner ffordd ac yn dal yn edrych yn gyfforddus. Dim golwg bod neb yn mynd i ddal o, ond mae dal yn gweithio'n galad. Gwrandwch ar ei anadlu fo. Gadael eich chi'n i fynd, Edric, ynddo? Ia. Gadael i'r mynydd a disgyrchiant wneud y gwaith. Nawr te, Naomi Lang yn y safle cynta. Mae di pasio Vivienne Bonzi. Rwy'n gallu gweld hynny'n dod mewn ffordd. Mae Vivienne
dipyn mwy nerfus yn dod lawr y fanna. Mae Naomi ar llaw arall yn bras gamu lawr yn edrych yn ddigon hyderus, barod i adael I hun fynd. Newid pwysig yn ras y merched. Lorenzo Cagnati yn ail yn ras y dynion. Mae'n cael ein dipyn haws rwan, dydy, wan bod y tyrfaoedd wedi mynd heibio, dim gymaint o redwyr yn dod i'w cyfarfod nhw. Mae Jacob fatha bod wedi mynd I fyny ger arall yma wan, mae wedi cyflymu dipyn bach eto. Ond os a neb yn mynd I fod yn ddigon cyflym I ddal I fyny a sioe ryfeddol Joe Steward. Oedd o'n gri yn mynd I fyny. Mae o'n hedfan lawr a mae yna bylle o ddŵr dan y traed na cofiwch. Mae hon yn edrych yn anhygoel yn dod lawr hefyd, nid ddim yn edrych yn nerfus o gwbl. Mae'n gadael I hun fynd, digon o hyder gen I hi, wych. Nawr te mae Naomi Lang di mynd am bont clogwyn. Yn anelu mae Pannone yn anelu at bont clogwyn. Mae hi'n y trydydd safle. A'r ail ferch sy'n mynd dan y bont ydi Vivienne Bonzi. Ras gampus yn ras y merched. Tybad, ys ydi just about yn gweld he, a mae gen I hi darged yn anelu at wedyn fyd does. A Cagnati ac yn sydyn, does na'm golwg o adgyn. Does na'm glas a glas ysgwydd yn ysgwydd bellach. Na, dal I weld Joe gweith yn galad, dal I wythio hwn yn darn fflat o'r cwrs rwan, felly mae'n bwysig cadw'r momentum na I fynd. Bewch hogyn cryd eb sgwydda cryf fanna, mae'n dal I wythio, mae'n dal I weithio. O, mae rhywbeth yn digwydd, mae rhywun I weld yn ôl I Jacob fama. Mewn crys Lloegr, Jacob Adgyn yn y trydydd safle, dyna'r bygythiad cynta, y cysgod cynta sydd wedi bod i'w safle fo. Nôl â ni at Naomi Lang yn dawnsio. O, mae hon yn cael hediad lawr. Cyfeddol, mae just yn edrych mor hyderus. O, sy'n lycus o'n i'n gallu rhedeg lawr all moses fel la. Mae'n rhyfeddol I wylio, chwarae teg iddi. Y profiadol Holmes dan y bont, y drydedd ferch Pannone dan bont clogwyn. Mae yna rasio da, mae yna rasio o safon, a mae yna arweinydd o safon. Ond mae o jyst I bod yn mor glir o'r cychwyn cynta dydy. Mae wedi dod yma'n llawn hyder. Mae'r hyder na wedi dod allan yn ei redeg o, a mae wedi gwneud ras dda iawn heddiw, chwarae teg. Ar y tarmac wan, dipyn bach fwy saff o dan draed, ond dal angen canolbwyntio. Hawdd deud gad y hyd I fynd pan mae mor serth â hyn. Ond pan da chi'n gri ac yn hyderus fel hwn, dyna'n union mae o'n I wneud. A mae'r dorf sy'n gweiddi yn gwneud ac os I bod nhw'n rhyfeddu. A dydy'r camerau byth yn gwneud cyfiawnder efo faint o serth ydy'r darn yna'r tarmac chwaith. Mae o Lorenzo ar yr alwr dal yn yr ail safle. Cagnati. Yn sicr nawr te o'n i'n sôn bod na sais yn dod yn gysgod ar Jacob Adgyn. Y sais oedd Grant Cunliffe, a mae Grant Cunliffe wedi mynd heibio Adgyn, a fo yn sydyn sy'n y trydydd safle, a mae Adgyn sydd wedi bod yno bron gydol y ras yn sydyn yn y pedwerydd safle. Grant Cunliffe wedi dod o nunlla bron, mae'n amlwg yn rhedwr lawr all cryf ofnadwy. Tybod fydd o'n gallu rhoi dim bach o gle gwag yn cyfoi hyn a Jacob rwan. Vivienne Bonzi, yr ail ferch, yn pigo'i chame. Mae Sean Edwards, clwb Eryri, cadw Cwmni I ddim yna. A sbio'ch gwahaniaeth da, mae hi wedi pasio Ian Holmes o fanna, mae hynny dipyn o gamp yn efo hun, ond mae yna'n amlwg fwy o hyder yn techneg efo fanna I gymharu efo Vivienne sydd mon twtch bach o blaen I bellach. A Naomi Lang, a pan mae'r llwybr yn gliriach, da chi'n cael y teimlo bod hi'n haws cicio ymlaen. Ynddi, mae hi just, mae'n gallu gweld o'i blaen rwan, gallu agor y camau'n allan brasgamu lawr fwy a taflu hun lawr. A sôn am brasgamu a taflu'ch hun I lawr, nôl â ni I sŵn Cern Ceir bellach. Mae'r pentre yn barod I groesawu. Rhedwr arbennig iawn. Cunliffe yn y trydydd safle, Adgyn yn y pedwaredd safle. Mae wedi medru rhoi dipyn o dir ar Adgyn yn fanna dydy, mae o'n mynd am yr ail. Tybod ydi o'n gweld? Bod ydy'n gweld Lorenzo? Cagnati ar y tarmac yr ail I gyrraedd. So neb yn mynd I ddal hwn. A gwrandwch ar y gymrydwyeth. Maen nhw'n dallt i'r hedeg. Maen nhw wedi gweld 47 ras fwy na lai. Maen nhw'n gwybod pa mae yna redwr arbennig yn cyrraedd.
A'r hedwraig arbennig, mae hon ar ei ffordd lawr ar y at y tarmac. Dim yn bell o'n ar wan, ond mae jyst yn edrych yn gryfach bob tro, da ni'n gweld hi. Eve hefyd, yn debyg iawn. Nawr te, mae Eve di pasio fi en Bonzi. Mae Eve yn yr ail safle. Newid arall yn ras y merched. Nawr te, pwy sy'n dod wedyn? Mae Beatrice Bianchi. Mae hi'n dod. Mae hi'n paratoi basio. Ac mae Bonzi yn sydyn yn y 4ydd safle. Argol am ras, da ni'n gael fo ma'n ras y merched. Eto, y 3ydd safle na di dod o nunlla bron. Yn amlwg, yn gryf iawn rhedeg y lawr, a mae Eve eto hefyd, fatha bod hi'n cyflymu efo bob un cam. Yn ras y dynion fe ddoth Grant Cunliffe o Unman. Yn ras y merched, mae Beatrice Bianchi wedi dod o Unman. Gwrandwch ar yr ymdrech ar hon. Ac ymhen arall, y ras, mae sylw pawb yn awr ar un dyn. Maen nhw'n gwylio sais sy'n cyflawni camp arbennig. Fe oedd o'n cyfaddau cyn y ras, mae o di dyheu yng nghanol I holl lwyddiannau I ddod I redeg y ras yma. Oedd o'n gwybod rhywbryd y bydde rhaid iddo fo ymateb I'w her hi, a heddiw mae o di gwneud hynny. Mae o di chwalu'r cwrs yma. Steward, un o'r redwyr gorau Ewrop. Mae o yn uchelfannau, redwyr y byd. Mae o'n dod yma I Llanberis ac enillydd Ras y Wyddfa i'r dynion 2024. Ydy Steward. Incredible running. You have dominated that race. Yeah, you've made it look easy. What does it feel like to win Ras y Wyddfa 2024? I think you got it wrong, mate. It definitely wasn't easy. Each race is different, but there's something special about coming on home soil. I know it's not England, but Wales. We're all in it together, and I think running a big race like this, I think Snowdon has got a lot of respect along the UK mountain running scene, and it's finally a good thing to get my name on that trophy. Well, your name's there engraved forever amongst some illustrious company. Yeah, well done. Yn ôl yn y gwyrddni ac yn arwain, ras y merched, Naomi Lang ar ôl bod yn ail yn cyrraedd y copa. Mae bron iawn o dod ar y mynydd y fanna wan. Ddim yn bell o gyrraedd y tarmac, ond mae dal yn mynd yn gryf. Mae dal I fyny fo hwn, mae'n edrych bod hi'n mynd syth heibio fo. Fatha tas o hwnnw yn cerdded, ond dydi o ddim. Na, mae di bod yn ddisgynfa gampus ganddi hun, dydy a'i chefn i'n syth ar breichiau allan ac yn edrych rhywsut mewn rheolaeth. Ynddi, mi dwnsio lawr dydi. Mae'n mwynhau, mae'n braf gweld rhywun yn gwneud yn dda. Lorenzo Cagnati, yr ail yn ras y dynion. Campus gan yr Eidalwr. Oh, Lorenzo, brilliant racing. Incredible. Molto bravo, is that right? Grazie, perfetto. How does it feel? Oh, now I'm really tired, but I'm really happy because I do a really good race. But this period was, I don't know if I can run as my top, so these results for me is very good. Gwrandwch ar y gefnogaeth i'r Albanes Naomi Lang. Yn rhedeg yma am y tro cynta yn ei sgidiau coch yn cynrychioli gwlad ac yn llamu lawr y ddwy ferch Eve Pannone a Beatrice Bianchi. Na chi ras am ail a trydydd. Mae hwnna'n dynddifur pwy sy'n mynd I gadw ar y blaen erbyn y diwedd rwan, achos mae Beatrice wedi dod o unlla. Wel, fe ofynnon ni o ble doth o. Grant Cunliffe, mae gorffen yn drydydd, cofiwch. Grant, amazing race. Yeah, third place, spot on. How does that feel? Oh, very, very tough, but yeah, I'm absolutely buzzing with third. Fantastic. I struggled on the steep bit, but then passed the load on the way back down. I think I might have been 10th at the top, but managed to get third at the bottom. Mae di bod yn fis Mai prysur. Yn barod I Naomi Lang, mae'r mis yma yn orfoleddus a mae'r dorf wedi charu hi. Mae'r sŵn i'w chyfarchu yn fyddarol. Enillydd ras y merched, Naomi Lang.
Naomi, incredible racing. Yeah, you've won Ras Ryngwladol Yr Wyddfa 2024. How does that feel? Pretty amazing. I feel like it was just so much fun the whole way round. I feel like just having so many people on the path was just like so class. And yeah, it's just like, I mean, I think I quite like this weather. It's good. The descent was kind of scary at the top. It was like so fast. And like obviously we were slitty in the rain, but yeah, I kind of love descending. You get to use gravity, which is always quite fun. Mae ras y merched wedi bod yn ras gampus. Fe afynodd Sian pwy fydde hi. Wel, Pannone sy'n cael yr ail a Beatrice Bianchi sy'n mynd I fod yn drydydd am ras ardderchog i'r merched. Incredible running, you've just come second in Ras Ryngwladol Yr Wyddfa 2024. How's that feel? Good, really good, yeah. Yeah, I wasn't expecting that, so... How did the race pan out? So I set off far too fast, but that's nothing new for me. Within like the first mile, Naomi and, can't remember the name, the leading Italian ran past me. Then about a mile of the descent, I overtook the Italian, but then B caught me again in the final like 2 miles, and then we just had like a massive sprint battle for the final bit. It was just tough. Molto brava, Beatrice. Well done. Thank you, grazie. York. How was that race for you? You've done incredibly there. I hear you were in a bit of a battle there for second and third place. How did that pan out? I tried to make my best in the downhill, and yes, then I did a very fun battle with the second one, and she was better than me at the end, but I'm very happy of my performance. Phob hawl ganddi fod Joe Steward fodd yn mynd I ennill ynde. Ond edrychwch mor debyg ydy'r ddau dabl. Y gwahaniaeth rhwng y cyntaf ag ail, yr un fath bron iawn i'r merched ac i'r dynion. Rasio campus heddiw. Pedwerydd safle y diwedd y DJ Cabatkin. How was that race for you? Tough. I didn't feel too on it today, but I had a good climb with one of the Italians, and yeah, that took up a lot of the climb time, and then descent, I just didn't have the flow today like the other guys did, but that was good. Good race. I enjoyed it. Tom Wood, fel y llynedd, y Cymro, cynta I groesi'r llinell. Ras da I fi. Yn enwedig flwyddyn yma, llawer o rasys sbwriel I fi. Felly heddiw, dwi'n hapus iawn. Hapus iawn. Mae Zach Hanna di bod yn ddewr. Fe gollodd ei dad bythefnos yn ôl. Mi fydd heddiw wedi bod yn emosiynol tu hwnt iddo fo. Brilliant running. I know that was an emotional finish for you. How did you feel doing that race now? Yeah, it was a very emotional day for me. Like 2 weeks ago today, my dad passed away, so just to be here on the start line was a challenge in itself. But yeah, I had a good climb. But after about 6 or 7 miles, the emotion just took the best off me, and then the descent wasn't as good as what I know I can run. But as I say, today was from Dad. That's the main thing. I wasn't really worried about a result. But yeah, that's from my dad today, so I'm just delighted to be here wearing the Irish vest. What was he called? Derek Hanna. I'm sure Derek would have been proud of you. Nice work, yeah. Thank you very much. Well done. Dyma Sean Rhys-Jones di hyfforddi, cofiwch gan Sian Williams. Ie, Rhys di gwneud yn wych heddiw. Rhys, gwych. Ti'n amlwg I gadael bob dim allan ar y mynydd na. Sut oedd yna'n teimlo? Cynrychioli Cymru am y tro gynta. O, dwi'n gwybod. Hwna'n galad. Dringo neitha sal heddiw, hynny gwir. Ond o'n i'n trio dadneud yr amser ar ffordd lawr a gyseithio'r y godwm. Do. Wow! O, hwnna'n brifo ar ffordd lawr. Dwi'n meddwl gennych chi ambell I garreg y Wyddfa yn stuck yn oes? Souvenirs. Ie. A hynna, drafo fi. Nawr te, y Gymraes gynta I groesi'r llinell, Lucy Williamson. Lucy, first Welshwoman back. Congratulations, Don Gorchiata. Thank you, diolch. How was that race for you? It was good. It wasn't as bad as I was expecting. I think the rain made it a bit more, not as hot and refreshing, so that was nice. The supporters were amazing out on the course, and the marshals up at the top standing in the pouring rain were amazing too. Well, you've got a very positive outlook, to call it refreshing. Yeah, definitely. Positif hefyd, fi oedd Philippa Williams di cael sawl anaflenni, oedd hi'n ail llynedd. I mean, last year I said it's got potential to be a great race. I'm taking it all back. No, it was Where's the great. umbrella?
It was hard, really, really hard. Right, over from Northern Ireland. Yeah. Is this weather a bit of a shock for you? Or are you used to it? It's just another day. We brought it with us. We like that. You look like you're pretty happy in it. We were hoping for the rain now. So hwnna, dim wyliad dwi wedi joio fo. Dwi'n gwybod tywydd y bedd ond a just y crowd y briliant heddiw. Gymaint yn gwyddi amdani, a ti'n eich really mwynhau heddiw. O well, gen i fi der mynd I fyny na dod o lawr. Ond dod o lawr yn afiach. Just crampio calves, hamstrings, colbio. Yn dos y gymeriadau, a dyma chi wyneb cyfarwydd Elliot Haf Roberts yn croesi'r llinell. Gleb, fidr, garo, a gwych, a gwych. Who won? I won. Well, I do literally live in Fledlands. She lives here, and I beat her, so I won my race. I'm really proud of myself today. Dwi eisiau plaint wan. Dylan o fod bar fan hyn ola. Ti di hyn anyway. Dwi'n cael mwyn hyn. Da iawn, hey, nice one. Pete, you look like you've been in the wars. That was hard work, yeah. I fell on the last bit coming down before the long descent. So, but I got up and carried on going, so I'm all right. Da chi wedi cyrra amser o flwyddyn dweitha chi? Dwi'n gwybod os oedden ni'n mynd i'r top blwyddyn dweitha. Dwi'n gallu... Yes, o'r cwestiwn gwirion, sorry. Dwi'n dysgu Cymraeg. Da ni'n rhedeg yn y mynedd heddiw, ond mae tweth yn ofnadwy. Byryglaw iawn, byryglaw, gwyntog iawn, and victory. Gwych! Ie, a mi oedd na fuddugoliaeth. I bawb gyflawnodd y gamp ryfeddol yma ar ddiwrnod anodd, mewn glaw, mewn niwl. Mae na ochneidio, mae na gofleidio. Mi fydd na gofio. Bydd, a mi fydd na falchder. Oddi wrth Sian, a finne. Hwyl fawr I chi. Hwyl. Dyna ni ras anhygol arall gyda brenin a brenhines newydd wedi cyroni, Joe Steward a Naomi Lang. Llongyfarchiadau i'r ddau ohonyn nhw. Felly, o Caerddol chydig bach yn damp, gyda fi a gweddill y tîm. Tan flwyddyn nesaf, hwyl fawr.